Coba narik lagi nih, udah ngelemparin ya. Tapi mohon maaf si kameranya nggak bisa optimal soalnya malam dan juga sendirian nih. Ini tadi udah narik, mudah-mudahan ada ikannya. Udah narik, udah ngelempar, pokoknya udah narik. Ini benar-benar ya malam hari ya, sendirian. Tidak ditemani siapapun tuh. Udah ada penampakan 1 ekor ikan di atas. Mudah-mudahan di bawahnya ada lagi. Wow, bos. Wih. Tuh. Wah. Wah. Ikan gedenya lepas, bos. Apakah masih terselamatkan? Wah. Alhamdulillah. Oke, terselamatkan ya. Tuh di bawahnya juga banyak. Mantap pisan. Tapi ini mubui, guys. Mantap, mantap, mantap. Ayo kita amankan dulu. Wih, mantapnya, mantapnya. Berapa puluh ekor? Gaskeun. Susah ya kalau malam